Salve família! Kel nhas manu Punga MC, mori ku nhos família! Antis nu kumesa video, skrebe na kanal, kumenta, partilha y dexa kel likeon pa subi ritenson li na YouTube família. Oji nu sta traze un video pizadu família, nhos sabe ma Pika dos Pika ka ta resepsiona senpri ta traze video kabulozu família. Família, nhos skrebe na kanal, nhos kumenta, nhos partilha, nhos ativa sininhu di notifikason. Seja benvindu nha kanal, nhos apresenta kel más un video ki nu ta traze na kanal pizadu família. Nu sta fla nhos ma Djey Salume kaba di solta un Flow pizadu ma un bifi pizadu el ku mito kaskas pa MC prego prego família kuza pizadu família kel bifi li sta pizadu família N ta dexa kel video ta pasa nhos ta odja família kabulozu dimas prego prego si kuida pamodi bozon ku Jason lumi sta solta un bixu ma sta solta un bixu ma bixu brabu bixu feroz Pa bo família. Kel bife li sa ben da muitu ki fala pamodi sa ta partilhadu imensu, imensu, imensu na stories di Instagram. Bu sabe ma kuza sta pizadu. Kel novu flow ki Jason Lumi kaba di solta un spoiler di kel son ki sa ta ben ku bife pa MC Prego Prego. Família, sima bu sabe Jason Lumi ku Prego Prego ses bife é ka di oji. Pergunta pa nha ideia Di Lisboa ti Marselha Minis mo mel di abelha Di pé ti sobranselha Se bai tistimunha Nu ta brinka ti ta sunha Dam. Es bife di tenpu di 500 dola Ki Jason Louis manda prego prego 500 dola pa fazi videoclip nton ki prego prego po Jason na 2 sigundu a 3 sigundu di videoclip por isu ki Jason ti inda sta maguadu ku prego prego el sa ta lansa un kuza el ku mito mas Kuza brutu! Kel li un spoiler ki es da na TikTok ok ki sa ben sai kel novu ki ta ben sai kel novu son ki ta ben ku bifi pa MC Prego Prego família nhos aguarda nhos aguarda pamodi Mito Kaskas ku Jason Lui família sa trazi un kuza pa Prego Prego brutu Prego Prego prepara po Mito Kaskas bu se dja el é bu se banana ta dja ta disliza toma kuidadu ba ta prepara pamodi kuza li sa ta fika pizadu família nta.